injaba mawuphupha ubhabhu baleka yabuzana soloko ndiphupha ngisesikolweni kodwa ndaphuma kudala esikolweni. kaloku masele uphuma esikolweni waphuma kudala yafuneka wena ukuthi uyacaca uba kukho isikolo sakwamoya sakwadlozi sakwasiprofeti ozongena kuso. Ukuphupha ulahlekile usendaweni ongayaziyo. Mawuphupha kaloku ulahlile kaloku abathakathi bayakuthwebula sendaweni ongayaziyo bayakuthwebula abathakathi. Thokozani. Ukuphupha abantwana abancane mababhale kahle kaloku bacelela akubanake kuchazana. Andiyizwa into ethethayo. Ukuphupha abantwana abancane bekucelela ubanake senzeka le ngoDikoloshi labo. Thokozani. Thokoza mkhulu, ukuphupha ihashe lihamba phambi kwakho ngelinye ixesha ndiliphupha.